Nagising. Naghihilik siya kanina. Sleep na, baby. Sleep na, Sim. Tinriman ko ulit siya, guys. Kasi ayoko ng sobrang long hair. Mahirap i-maintain. Pag ganyan, malinis tignan. Ay, hello, baby. Hi. Show them, show them. Nag-cry ka na naman. Na-block na naman yung ganito. Sabi kasi nila, guys, kaya nagbablock yung ganun sa may eyes kasi naiyak daw to mga to, nagka-cry. Lalo na pag napupoke yung eyes nila ng fur nila. Super sweet yan. Hello, Maxim. You say hi to them, bunso. Sleepyhead, no? Ayun, ang ganda, guys. So, tinrim ko rin yung ears niya. Gusto ko ganyan lang siya. Yung kung yung fur niya nung baby siya. Yan pa rin siya. So, guys, next time you will meet our other two babies and our coming soon part and member of the family. Yan. Lie down na siya. Sleepy ulit. Baka makatulog ulit siya. Nilalaro niya yan, guys. Hinigit na naman niya bagong labato ng ate ko. Patay ako. Labahin na naman to. Paborito niya kasi itong laruan. Sila yun. See, ginawa niya ulit. Kasi favorite niya yan. Ganyan siya, guys. Ibababa niya lang naman doon. Iiwanan naman niya. Oh, diba? Borrow si Lion. Borrow. Stop, Sim. Let go. Let go. No, let go. That's a friend. That's Lion, your friend. Saan niya kaya dadalayan? Give it to mommy. Sam, good girl. Give it to mama. Give. Borrow, Lion. Bye-bye. Let go. Open. Open. No. Let go, Maxim. Open. Sam. Good girl. Good girl. Kiss, Lion. Bye-bye. Bye. Sit down. Sit. You want the lion? Sit, Sim. Good girl, Sim. Sit down, Sim. You want the lion? Sit down, Buso. Sit. Sit first. Hi. Bye-bye. Bye-bye, friendly lion. Bye-bye, baby Maxim. Bye. Maxim. Bye-bye, baby. Bye-bye. Sim, come here. Come, say bye-bye. Come. Bye-bye. Say bye-bye. Bye-bye, super friends. Maxim. Sam. Here. Maxim. Bye-bye. Bye-bye, bunso. Love you. Baby. Bye-bye. Bunso. Love you. Bye-bye. Bye, Sim.
Maxim. Sim. Maxim. Maxim. Bye-bye.